Tapukama ibadah perayaan Natal di Bornginon, alai parjulo mahita martangiang nahohom. Amin. Nunga tu raja ni hadameon, nunga tutu roi bana, nunga di tonga-tongata ibana, nunga patar asini roha ni debata di tonga-tonga ni huriana, nunga patar pabahena ni debata di portibion, di lehodo anakna Tuhan Yesus Kristus, gabe si palua portibion, alani naing ma dohonota. Perdinggan basa do debata, Jalaro di salering lelena do asingi rohana, marsudut-sudut do nang hasit tongana. Idama debata jaho basa diri madok, haholongan saleleng nileleng na hubain, mak kaholongi ho, dibaheni hutogu-togu ho, marite-hite asni roha, atong dibagasal lasni roha, tahati dakon ma. Nagodang situtu do asini rohani di bata tuhita, lunga di pasikop di bata baga-babana tuhita. Jalaro di saliling-lilingna do habonaron ni Jehovah. Haleluya. Di panggagatan Betlehem inganan hatubuan ni si paluai. Di tadik kondo sangapna lama nopot hita na di pardangolanon. Asamar sangap ibana marhite ulaon na balgay atong tadanaung di tonga-tongata panodangi hujau hami mahamu tujolo aka sipagalak lilin. Na parjolo ima parjamita pinasaha matu amang pendeta Victor Sinal Silalahi STH MM. Na paduahon utusan sian situa ima amang situa be Panjaitan. Na patuluhon utusan sian lansia pinasaha ma tu amang opu jepita pakpahan. Na papaton utusan sian ama amang M lubatoruan. Na palimahon utusan sian ina opu bona boru nenggolan. Na pa onopon utusan sian remaja manang naposo Jonathan Sitorus. Na papituhon utusan si asikola minggu Maria Siregar. Tapuji Tuhata marede mahita.
marhite-hite goarni debata ama, dohok goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goarni todi perbadia, natu mapalangit, dohot tanoon. Amen. Dungiga bedaging mahatai, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huida hamima hasangaponna, songon hasangapon ni anak, sasada nasian amai, gok aseni roha, dohot hatuaon. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, amanami nadi banua gicang, madok moleate dohami tuho, ala ni godang ni asi, dot holong ni roham dihami, ai di basa-basa kodo anakmu, nasa sadai tuhami, na di pardang olanon, asa malua hami, marhite ibana sia dosa, dosian hamatean saliling nililingna, upangi dohami tuho, sai sodangi marohanami na holomi, marhite-hite tod di perbadiai, akupni sai parohai mahami, asa hubotohami, madok moleate tuho, asa tarapul situtu rohanami, dihagogotan, doho di pangucunan, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata, marede mahita. Tangion hamuma patik ni debata di punguata di bornginon imasian sada Yohanes bidutolu ayat 20 tolu odo patikna naeng porsea hita di goarni anakna Yesus Kristus uhut marsia holongan songon naung tinohanan nai tuhita ido sahakna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Amin. Marede mahita. Kau
dosata martangi yang mahita ale Tuhan de bata amanami na di banua gicang hodo na patupahon hasesan di dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak haholongan ni roham saya sima roham dihami akan na mangarsak ko dosa nami sai sahapi matu bagasar rohanami hasesan di dosa nami i lehon matuhami todim na badiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asa hot rohanami marhapor siaon lao manggotapon nasa dosa dohot roha portibion asa hupasahatami diri nami tuho gabe pelian na mangulu jalan nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapi gema baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Songonodo pakaholongi ni debata di portibion. Pola do anak na nasasade di lehon. Asa unang mago gandup na porsea di bana. Asa hanguluan nasa leleng ni leleng na di bana. Asa ngapon ma di debata na di kicang. Marede mahita. Tatangihon mahatani debata turpuk epistel di parpungwata di Bornginon imana tarsura di Mika bidupitu ayat 10 sahatu ayat 20 tungisema debata songonho namar parmuati di dosa jalan nau bolus pangalausion ni partalianna nadeba dang toktong ibana marsigomos marrori rimas ay makalomohon asinirohado ibana. Saya marpangulahi dohana jala popuanna do akka hajahatonna jala rekononna do sude dosana sidai tulau apa anak umbagas. Sai lehonon mudo hasitongan tu si Jakob asiniroha tu si Abraham naung niarihonmu tu punami sian akka ari narobi dope ido sahatna mertua do akka natu mangihon hatani debata jala naupeopsa amin. Mari demahita.
maha porsiautai songon na hina tidakon ni dongata saha porsiaon disadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mempalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria naga-bega biasa ton di perbadia andorang soha guguhan ido tuhata natu maon na bernit di panghuman di silatus nama terpajal do ibana di hau pinor silang natua tu banoto rudung di tanam namula mangulu di hari patuluhon nama naik tu surga laudul siamu ni debata Jehovah amanai pergugo nasuhatu dusani isi maibana pai mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu do namate au porsea di perbadia jaladong sadahuria nabadia huria topan ni halak Kristen akan nabadia dohok dia sesani dosa dohok dia taina mandok mulak mangulu sogo daging ni halak nang mate dohok dia manguluan nasora sudah. Amin. Barita panopau ni debata di Portibion tabegema liturgi sian sekolah minggu. Sada Musa sada ayat sada dimula ni mulana di topa debatama langit doho tanoon. Sada Musa sada ayat 2 dungi tarulang matanoi gabe halongonan jala holom di atas lungi dungi mangareap-reap maton dini debata di atas ni aka aek. Sada Musa sada ayat 3 dungi makuling ma debata nin nama jadi ma hona na tiur jadi tiur ma tutu. Sada Musa sada ayat 4.5 nunga denggan na tiuri di ida debata jadi dibahen debata ma persirangan na tiuri sian na holom dungi di goar debata na tiuri arian goar ni holomi borngin dungi bot ma ari torang ma ari muse ima ari parjolo. Sada Musa sada ayat 30 sada dungi ditilik debata masude na ditanom panai jadi nunga denggan situtu dungi bot ma ari torang ma ari muse ima ari paonomhon. Amin. Panarihono ni debata disaluhut na tinopai tabegema liturgi sian anak kota remaja. Pesalmen 104 ayat 24 tungnalan situtu doa kejadianmu ale Jehovah saluhut nai di pauliho marhite-hite apistaran tunggok jadianmu do tanoon. Pesalmen 104 ayat 27 saha 20 saluhut nasida mangaranap tuho asalenomu si panganon nasida di tikinabe molo di lenho di nasida dijoputi nasida molo di patedeko tangamu butongan nasida di nadenggani. Pasalmen 114 ayat 30 sada Sero disaleleleng nama hamuliaun ni Jehovah malas ni roha ma Jehovah mida aka jadi-jadianai. Salmen 104 ayat 33 Endehonon huma Jehovah seleleng di ngoluku umpala parhina loan mahau upuji debataku saleleng adong dope hau. Amin.
pangalahon ni jolma dohot pardangolan ala ni dosai tabegema liturgisian na poso bulung. Ahiboto do torop ni pangolision muna dohot hinadeak ni dosa muna. Hamu aka halak nama nosak halak partigor. Aka naman jalo hasuna namuruk jala dipatuki halak na pogos di partukunan. Di baini lo sohom do halak nama roha ay tikina jahat doon. Luluy hamu manadenggan unang tagonat na jati asa mangolu hamu asa tongon Jehovah debata zebat dongan muna songon nan idok munai. Ay bangso na takang do nasida aka anak pargabus aka anak na soolom manangihon patik ni Jehovah. Akan namandok tu halak paralatan unang hamu maralatan dohot tu aka panurirang unang sorirakon hamu hami hasitongan lomo ni rohanami ma tagonan pabuah hamu jala akka si pautoto surirakon hamu. Dibuka debata patol hason baga-baganay tabegema utusan parliturgisian ina. Ay musape akadolok jala humutal akarobean alai anggo asiasiku nasotupa musa sianho jala padan ni hadameoku nasotupa humordit ninna Jehovah siasiho. Dokma tunasida songon sitong na mangolwaw nina Tuhan Jehovah tung na solomodo rohaku midahamatean ni halak parjahati so ikon midahamumulak ni parjahati tumadikon dalan nainian asa mangolu ibana atong say mulak mahamu tumadikon dalan muna akan najahati wa satung tagonan mate hamu ala pinopar ni Israel. Para si roha jala perdengan basa do Jehovah lembak tarimas jala para si roha goda dak tong ibana menorui jala dang gotos rohana saliling nililingna. Songon daun ni abisaran sian hasundutan ipadaw ibana sian hita akka pangalasyotai songon asini ama-ama tu akka anakna asini rohan ni Jehovah di akka makabiari ibana. Bangso na mardalani di bagasan hahulumon, marnida sada panodang nabulon, bicar do sada panodang diaka na mangingani, tano linggoman ni hamatean. Nunga di patoropho bangsoy, nunga di padiriho di ibana halalas ni roha nabulon, marlas ni roha na sida di jolo ni bohim, songon las ni roha ni gotilon, songon parulopolopon dina marbagi taban-taban. Hehe maho, marsinondang maho, ay naroma panondangmu, jalahamu liao ni Jehovah bitsar di atasmu. Aida ma, hahulo mo domakukupita noon, jalahagulapon akabangso. Alay na bisar nema Jehovah di atasmu, jala marsinodang hamulyaon na di atasmu. Amen.
hasa saut ni bagai-bagai, hatu tubuh ni sipaluai, tabegema liturgi sian ama. Lukas 2 ayat 1-2. Dungi Roma ujui pareta sian Kaisar Agustus. Ikos suratonana sa jolma di gonggomanna. Pamilangan perjulumai uji di gonggomi si Kirenius tano Syria. Lukas 2 ayat 3 ayat 5. Jadi borak masa sude asa disurati ganuk tubonan ni pinasana. Borak manak si Joseph na siyang Galilea, siang Nazaret, nakok tulak Judea, tuhu tali si Daud na margoar Bethlehem, ala siang peparani marga ni si Daud ibana. Pasurato dirina rabdo si Maria, oroan nai naung gabi-gabian. Lukas 2 ayat 6 dohot pitu. Jadi dina di sini nasida gokma arini hanguluanna ditubuhon ma anak buah bajuna diborhosma dipiakon ma tu bagasan panggagatan ala suadong inganan na asing di parmianan nasida. Lukas 2 ayat 1-10 sada. Jadi adong ma marborongin di ladangi nadi di sini aka permahan mangingani pinahan nasida. Jadi tidak foto sada suruh-suruan manasida jala marsinodang masangap ni Tuhani humaliang nasida. Gabe mabir situ tuma alai dirok suruh-suruan ima tu nasida unang hamu mabiar ai barita las roha godang dohu buat tuhamuna persaulian ni sadok bang soi anu ngatubu di hamuna sabornginon di hutan si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Lukas 2 ayat 12. Onma partinada di hamu poso-poso do dapatan muna na winorhos peak di panggagatan. Lukas 2 ayat 10 tolu. Jala topuma adong dongan ni suruh-suruani torop akaparangan perbanua gijang. Dipuji nasida do debata madok. Asa ngapa ma di debata di gijang. Dame ma di tanaon. Dia kajol ma alomuani. Amin. Nungaro hatuau nami, nungatubu si paluai, atau tapuji madebata madok. Sangapon madidibata dari kijang, dame ma di tanaon dia kacau ma halomuani.
salilita tu kijang sa tibo-tibona. Mahita sa luhuna. Sunggul-sunggul dihita, marsogot Rabu 25 Desember Natal na Parjolo. Opat halima parmingguota na Parjolo masuk jam 6.30. Na paduahon masuk jam sia wib. Na patuluhon masuk jam 10.30. Dungi na papaton masuk jam 10.07 manang sore. Disude ibadai patupa ulaon nabadia do manang perjamuan kudus. Imajolo sunggul-sunggul dihita amanginang. Nuaing tapuji tu hatta laos disonma tapasahat peliata.
Kami di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ati-ati dohot pikiramuna. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Amanginang torop do kita noeng marlas ni roha. Torop do kita noeng marulupuluk. Allah bui pajupak kita rap do tak kayanakon. Pajupang akan namar keluarga. Pajupang akan pinopar di hari Natalon. Alilaw storop do noeng na pojok rohana. Allah dang boy mulak tu muna basugit. Dang boy mulak madaboton na tutuay. Allah sinadongan na suadong. Amanginang nuaing marukil do jala tumatangis do inang bibelta naking botari borhat nasida mulak tu Samosir ala to pu marucungulu ida nasida di Samosir namardalani do tu tabanuli siak kerinci alelaus marucungulu di tabanuli. Ala ditahalas somma manang buhan wa yang kadata tau lupo ma Allah boy tapes tahun di malam Natalon di parpunguan budari di pesta hari hatu tubuh di Tuhan Yesus Kristus si paluai di Borginon Allah dia manginang selamat hari Natal mari kita saluhutna. Hata ini batama nagabi jamita di parpunguan budari di parningotan di hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus si paluai imana tersurat di Evangelium Lukas Injil Lukas biddu napa duahon ayat napa waluhon sahat rodi ayat napa 10 ton songonon ma didok disi hujahok kami ma di tonga-tongata jadi adong mamar borgin di ladang dari sini akka parmahan mangingani pinahan nasida jadi dapat tu secara suruh-suruan manasida jala marsinodang masangap ni Tuhani humaliang nasida gabi mabiar siutuma alailok suruh-suruani matu nasida unang mabiar hamu ai barita halas ni rohado hubuan tuhamuna para saulian ni sadok bangsoi ai nang tubudo di hamu sabor ginaon di hutani si Daud si paluai ima Kristus Tuhani omma partinada di hamu poso-poso do dapoto muna nabi norhos peyak di panggagatan jalato puma adong dongan ni suruh-suruani torop akka parangan parbanua gijang dipuji nasida do debata madok hasanga pomma di debata di gijang dame ma di tanoon diakka jolma halomuani hasanga pomma di debata di gijang dame ma di tanoon diakka jolma halomuani ido anggo sahatna amanginang terupukon sangat familiar doon di tonga-tonga ni parngoluota apalagi diakka pesta perayaan Natal
dia akan liturgi na tabaritahon. Porsia doa amanginang sudido kita maboto lapatan di Natal. Natal ima sada pesta nabalga na luar biasa jala beda do osianaka pesta nabalga di tonga-tonga di Huriata isarana pesta Paskah, pesta hamamati ni Tuhan Yesus Kristus. Hana naik, hasa sahur itu di berbadia, sangat beda doon. Luar biasa do nuansa di Natal di tonga-tonga ninggoluta. Itu mabagian namanginang molosu adong pohon Natal di Bagasta, molosu adong pohon Natal di gereja, molosu adong pernak-pernik Natal di gereja. Sepertinya kita tidak merayakan Natal. Beko kamu ma au suradang ibaid parhalado ruas ni huria. Moloso dihias garejaon marihite pernak perdi Natal ahal honota. Suri boto era so Natal inna. Dadah holat di gereja. Dadah holat di tempat-tempat kita marnatal. Alenang di Bagas tabe. Luar biasa do tabahen. Hiasan pernak pernik Natal. Lahu mamestahon ari hadu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus. Sipaluai. Denggad doi amanginang. Dong sadar ruas di huria. Molo taunon nuansa hado inang niku. Anggo tahun ini amang nuansa putih maju ini mana tok. Udo tuak kaina dekorasi tahun naro tatuor mabohon Natal. Ale warna botar ma. Molo tahunon warna hijau. Tahun naro warna botar ma salju ma niku. Jadi anggaran di huriata nggak dibahen. Manuor pohon Natal na baru muse. Manggat di pohon Natalon ala ngaloja. Ak kapanitia do parhalado parigat-linggaton mama sangot. Ido Natal amanginang dang. Natal berasal dari kata atau bahasa Portugis Natal dan dalam bahasa Latinnya Dies Natalis yang artinya hari kelahiran. Natal adalah inkarnasi Allah menjadi manusia. Di dalam diri putranya Yesus Kristus yang lahir di kandang Betlehem. Amanginang di satu rencana Tuhan yang luar biasa, sakap midibatan luar biasa. Kenapa harus di Betlehem? Kenapa tidak di Samosir? Kenapa tidak di Sipiongot? Kenapa tidak di Porsea seperti itu Abanginang? Atau di daerah-daerah lain? Puasa ikut di Betlehem. Betlehem berasal dari kata Beit dalam bahasa Ibrani artinya rumah dan lehem itu artinya roti. Berarti Betlehem adalah rumah roti. Itu bagian amanginang audak kuboto di Natal ni lansia hudok anong dope hamu marningot kue Betlehem roti Betlehem anggona seorang ipak baru dan adong bitadabi. Alai molo seorang ibana di Porsea, di Laguboti, di Samosir. Igaroga pasti do itada
roti Bethlehem. Nanti coba buka searching di Google roti Bethlehem. Roti Bethlehem ini satu roti yang selalu diberikan kepada guru anak-anak sekolah minggu dulunya. Jadi roti Bethlehem ada rotinya dan di atas rotinya ada gula. Dan Amanginang uniknya ini dulunya dibuat di dalam plastik, dikasih kepada kita kalau Natal pada tanggal 25 Desember. Tapi Amanginang kita hanya makan gulanya, permennya, kita makan itu saja, lalu rotinya kita buang. Adong dapat patu pahon roti Bethlehem jauh. Dan adong biate. Tak kubo adong demi manang dangi. Mulu adong napa tureho ni taro kamu itu jauh no napa lasoti. Allah ngajarang iba. Aung do raisoni do aung pasaribu. Amanginang kenapa dikatakan roti Bethlehem? Bahasa di dok roti Bethlehem. Allah memang Bethlehem itulah rumah roti. Kalau dikatakan Bethlehem dan Yesus lahir di Bethlehem rumah roti, berarti Yesus yang lahir itu adalah sumber berkat, sumber makanan, sumber segalanya. Itu sebabnya dia lahir di Bethlehem. Alania Manginang Natal ima patuduhon debata makaholongi jolma. Natal adalah wujud sang cinta kasih Allah kepada manusia. Dia mau menjadi manusia, dia rela turun tatanya guna menyelamatkan manusia. Amanginang kita semua tahu pernah Allah menyesal menciptakan manusia. Dan kalau Amanginang baca dalam kitab Kejadian pasal yang ke-6 bahwa Allah pernah menyesal menciptakan manusia. Dan dia murka kepada manusia, dia mendatangkan air bah. Ale ubal gado holong di rohani di batasian uhumna. Ida ubahan olo ibadah berinkarnasi. Dia mengambil rupa menjadi manusia. Amanginang Allah dulunya itu jauh. Allah itu dulunya transcendence. Tidak boleh disentuh, tidak boleh dilihat secara kasat mata, tapi lewat anaknya Yesus Kristus putranya. Yesus Kristus, Allah yang jauh itu, Allah yang transcendence itu, dia menjadi Allah yang immanens. Allah yang dekat. Naboy tak aku bimakatai. Naboy langsung tarasahon pambahenanna. Alanima Natal itu bicara tentang cinta kasih. Natal bicara tentang kepedulian dan Natal bicara tentang kedamaian. Dan saya bersyukur Amanginang tahun ini tidak ada pembohongan publik di tengah-tengah gereja kita. Dangadong gabus di hitang, ala dangadong di bawah pohon ni terangon, kado-kado nama risiho batu bata. Adong do tehe? Dangadong? Mudah-mudahan dangadong. Audak kuboto ijabumu adong do sohoni manang dang. Mudah-mudahan dangadong. Alia Umar Natal di Singapura tu jara jauh ruas di Guria rawa tu si ubereng ipohon Natal nai coklat kue tu dia do niku buat amang mak buat amang mak
manang isi rau tu jabuon biko dibuat di mana do sian pohon natalon. Patuduhon kepedulian. Mau lihat ma amanginang, tapatuduhon do kepedulian ni, tapatudulion do holong di rohatai. Marhiti narade kamu amanginang, lahom mangalehon. Pasu-pasu di batana di jalo muga bepelea muna, lahom mangurupi akar ruas ni huriata na hurangan, lahom mangurupi ruas ni huriata akan awabalu. Marhiti kegiatan bakti Natal na tapatu bari tonga-tonga di huriata na king rodope musi subagani ale hudok tawang pajitan tu perhalado meliku kurang dua mangin ai sedia dua roy leon 25 dope bah kurang dope teh apalah 15 naik naruh hakku mudah-mudahan saya tonga-tonga tahu musi manaro 15 aro teh 15 sak naik dugi dabu perhadar ulas rohana sudi. Itu Natal. Natal kepedulian, Natal holong di roha, Natal kedamaian. Alanima amanginang. Holong di roha di batai. Inisiatif ni debatadui dara ala di pabahenan tai alai i debatado berinisiasi ido bahen molotai dehon amaginang las maroham Tuhan taro bahasa Inggris nah deh joy to the world. Bahasa Indonesia na hai amanginang molo tambereng not na dia mulai dengan do tertinggi do si la sol. Ini luar biasa, salina jo manginang. Do si sola manginang utung duha muna ke manuruson ang gua udah kuboti manuruson ni solai ale butano dua utong. Ini tertutupi do sawoti. Bere kamu manginang itu luar biasa do tertinggi ke do terendah. Holong di roha, hadameon, kepedulian itu berasal dari Allah. Jalata respon bayi. Asamar sangat debata. Solala sisido. Bahwa kemuliaan, bahwa sangapun. Debata do napuna. Kemuliaan hasa ngapun jada napunata amanginang alain napuna di debatado di tonga-tonga ni ngolut tahun jala diturbuko namanginang tung takasdo di paboa isedo nasoragi di ayat 10 sahada tung takasdo di do disi iyan nasorangi ainang tubuh do di kamu sabar giro di hutan si Daud si paluai amanginang dada holan juru selamat dada holan si palua tapi sangat ditekankan siapa isero si paluai ima Kristus dada holan ini dokon ima Kristus Tuhan ini benar-benar mau menyatakan sasitongna bahwa Allah yang mau menjadi manusia. Maka tidak ada keraguan kita manginang. Dan ragu kita. Taringot inkarnasi debata gabe jolma di tonga-tonga ni ngulut tahun. Alanima marhite turupukon.
disungguli mahita manginang. Dong ma tolu hal nanaing buanota jala omma makna natal. Tubagasta ganuk marsada-sada na barjolo sahali didok madok mauliate marihita dihasa ngapon di debata. Kita bersyukur akan hadirat Allah. Dia mau menjadi manusia. Gabe marsanga pita. Ido baik dido dia ya seai jaira boto sada suru-suru mana sida jala marsinodang masangap ni Tuhani humaliang na sida. Om mana neng tahamulateon. Olo debata gabe jolma laho humok kopita jala gok hamuliau kita gok hasangapok kita di tonga-tonga di ngulut tahun. Dada alani papahenat tai dada alani ulau tanadinggani dang alai holan alani holong ni rohani di bata di tonga-tonga di nguluta. Dohorot tama mauliate matuhan di holong bi. Mauliate matuhan ala oloho gabe jolma. Jala gabe gok hamuliaon. Gabe gok sinodang. Lalu kita dipenuhi oleh kemuliaan Allah. Maka orang-orang yang menerima Yesus Kristus, dia dipenuhi oleh kemuliaan Allah. Jala marsinodang masangap ni Tuhani humaliang nasida. Parmahani digohi hamuliaun ni debata. Orang yang tidak dipandang amanginang. Tapi karena kemuliaan Tuhan, dia dipenuhi oleh kemuliaan. Prosia doa amanginang. Dung mulak kita siap bagas joroon. Gok hamuliaun ni debata kita. Gok hasangabo ni bata kita. Marsinodang. Ngolutta di tonga-tonga di Porotibion. Ala sinodang ni Tuhani di tonga-tonga di ngolutta. Ala ni halak naon di sodangi Tuhani. Ikom marsinodang do ibana. Tu tonga-tonga di Porotibion. Ayo selalu do lomoro aku magedehon buku ede. 720 naing marsidon dang ngoluku manang tiur ido panondang doa amanginang halak nau majalo sodang ni Tuhani ikom marsinodang di mana di tonga-tonga di Porotibion. Bersinar, bersinar. Molo bahasa nuaing menyala bro ina kan. Itu teh itu dia dosa ijabu menyala pak itu kan. Menyala pak, menyala bang, elutong. Aku nak kigison, yal taron, udah tupar pelen. Ada Pak Daniel yang hadir pada saat ini. Saya bilang tadi Pak Daniel datanglah. Karena ditanya saya, Pak Pendeta, ini Pak Daniel GM di pelen. Pak Pendeta, bahasa Indonesia jam berapa? Tadi jam 4 bahasa Indonesia. Nanti jam 7 bahasa Batak.
Tapi datanglah, saya percaya Tuhan akan memberikan hikmat dan Pak Daniel mengerti akan bahasa Batak itu. Di hidup baik campur-campur. Saya tidak tahu cari-cari sebenarnya di mana Pak Daniel, tapi saya percaya dia hadir pada saat ini. Udah naking menyala pelen niku. Bingung jem nih, itu teh hendor di mana. Luar biasa, satu hari ini saya bersama dengan beberapa pejabat di Riau ini memastikan Amanginang bahwa tidak ada apa-apa di perayaan Natal ini. Mulai tadi pagi, mulai jam 8 pagi saya sudah bergerak sampai tadi jam 6 sore. Pak Kapolda, Pak Gubernur, Forkopimda semua hadir di gereja kita ini dan menyampaikan selamat Natal di tengah-tengah kita. Ada dia Manginang, marsinodang mahita muda siya bagasta. Ate, sotong hadong upung, ate. Sotong hadong muruk-muruk beda. Go dami marsinodang mahita, ya. Marsinodang mahita Manginang. Ate, molo asipe rendagi nang pola gabi kaura la ni, ate. Marsinodang, molo suarong pe manangahali jabu. Tong marsinodang. Ayaw mula tu jabu nodang adong ilok pamanangaha. Aw pe tong lo marsinodang tong dang palawa. Maaf Pak Manginang, selepas ini saya harus ke rumah sakit. Karena ada satu jemaat dari HKIP Batu Cilama yang sekarang dia menjalani sinar, Nyonya Sintua Sitorus Boru Sianipar, dan Borunya sekarang ada di rumah. Selepas ini saya harus ke rumah sakit. Dia tinggal di belakang rumah sakit Awal Bros. Dan saya berdoa. Alemolo Allah mu manarohon si panganom mu itu sia jabu anu tu jabu. Tongdo jalon nami ala paho pungu tinggal lu sini masuk tu jabu. Marsinodang ma. Padua ho Manginang. Unang mabiar, jangan takut. Go biar do kita. Ketika diponis sakit do hoina takut. Elo mabiar kita turun do imun, turun imun. Gale bahasa gale, bahasa mabiar, ada tabangan sahu gogota, tabangan sahu pikirata, tokinai mana, oleh dok kangkera dok, itu kinai mana ngulku, apa sundir, gudang nama baik kita mabiar, Amanginang, ada 365 hari satu tahun, dan kalau kita membaca dalam Alkitab kita, ada 365 kali. Firman Tuhan mengatakan, jangan takut, unak komabiar amang, unak komabiar ilang, unak mabiar ko. Lae, itu unang mabiar. Molotolu 165 hari di Bibel tema doku unang mabiar. Berarti setiap hari di dok matu kita. Amang padita, amang pinang perhalado, amang inang ruas niguria. Anak-anak, jangan takut. Molosoro sirokap dito dimnuain tahunon, udah kau mabiar. Berdoa terus, tahun depan Tuhan akan memberikan. Amin. Nah, ala idot tong akan apa sulung, molomar minggu, udah sehud dulu sih, bereng matong olah melebok tarot tokmu, emang melebok tarot tokku besi dalam hori nak jupangi masih dalam hudul mahori pak di samping nak, masih ada dama idot. Idot inang, idot to, nanti, mulai kamu dulu sih aku baru pun isi mana roha, bereng bawa Alis, kalau melubuk taruh tukar berarti ngai mana be? Apalagi mulai gereja, bahwa Tuhan yang menunjukkan itu. Amin. Molo sopitor dilewat di bata hagabeo dio jangan takut. Unang mabiar. Terus berdoa, terus berserah kepada Tuhan. Tuhan akan memberikan hagabeon. Baranak barboru mah. Nasuka bidope. Amin. Mulai somalum sakit unang mabiar Manginang. Teruslah berdoa. Tuhan akan memberikan kesembuhan. Lehono di bata hadoha malumon. Dok, Tuhan jama babatakon. Tuhan jama sahiton. Tuhan jama sima jojak kunagaleon. Jama. Selesai Natal lansia. Diundang inang nyonya di siagian inang berusia mau
Ujalangi mana tu bangku itor tangis, buasa tangis semua inang simatua niku, biasa dak songoniho niku. Da amang, kalau boleh waktu amang, ayo dulu ke rumah sakit. Mahu aku niku, sakit itu ku amang. Jadi tidak tahu ku dengar dari inang divonis kanker paru-paru. Jangan takut, terus berdoa. Dugi borhata rumah sakit udan, dobar bertangi yang isi. Dodo tu berhala do muluboi di natalon, lau matu jabu di ruas di huria, ibu ambalilin, nama ngolu dugi di dehoma, sonang ni bornginai. Itak ni majo sonang may manalas maruhana marnatal do hapeyaw ido hudo tu situa sektor na soboy na marmingwi lama ho amang tusi buam malili sala eddeho masih luar sonang ni luar biasa. Pirtodina lau doa tu jabuni keluarga ni Amang Tobing yang baru saragi baru tabba dinahagoran tang pola manginang upas ahat de kion na pinarani di sektor lau baru barat upas ahat tu matangis dia semangat kaya ko doakan tatangiyak ko di mana margo ko ibana dungita lehom musesia tonga-tonga di huriata jalan ni huriata mangurubi Nanaing dohodok ko manginang sebenarnya peranan orang percaya jangan menakut-nakuti orang lain unang biar jolma jangan takut-takuti anakmu jangan takut-takuti keluargamu unang biar rasida Tuhan katakan jangan takut unang biar alani unang biar behita makinang las marwatan mula siap bagat coron amin adong nama biar be molodong nama biar rohmu tujulah sutangnya kau masuk nama biar kau musebe ya na berpudia makinang puji pasangak madebata amanginang unang buat hasanga pun debata unang buat hasanga pun debata au ngayatu Bethlehem Holy Land Tour jala didiki neng masuk tu inganan di bara pinahan hasil seorang di Tuhan Yesus Kristus di Bethlehem di gereja i dugi masuk ma siap pitu na geleng dugi usukum ma buasa geleng pituon gudang dorana torop do hita sia dong kiasa Bethlehem usukum mana sida buasa o geleng tu gaid nai ayang gua halak jauh itu tang tersukun sesuai enggak jolma hitaon wala kala kido jolma ade so kala bataki do tong sendiri pu jolma habe innakat la pola una pola bagajak kamu tong itu ibana matuau dulunya Pak Pendeta ini kecil pintunya itu agar tidak gampang tentara Romawi untuk masuk menerobos pintu benteng ini masuk ke gereja ini. Itu sebabnya dibuat pintu kecil. Alamar hoda do. Molo balgai pintu i siap hoda langsung masuk. Alai do ibai geleng pintu i. Alai di pudian ni hari. Mereka mengerti bahwa ada satu rencana Tuhan yang luar biasa dari sana. Orang yang datang kepada Yesus harus dalam kerendahan hati. Tidak ada kesombongan. Dia harus terus rendah hati. Aidang adong si pangasahonon. Dang adong si hagijak kono di tonga-tonga ninggu duot. Anani tanya ko kamu mahami amanginang. Na pasti amanginang. Odo natal parpudira hami marjamita.
Anggo marbaja mita barpuidak kuboto ala yang go Natal pasti doon. Ala di bulan sada nga disakabi direncanakan ojak gabe pareses. Ngai boto hamu raite. Idia tahe? Idia? Ima ngau jago hamu habis kala sororo be. Ima media luar biasa dah hotel ni media on. Tanya aku kamu mah ala daud si asa margugu jala tongtong di bagasan serep di roha. Undang buat tasang apa dari Batam. Jangan ambil kemuliaan Allah. Halak nama muji pasang apa di Batam di tonga-tonga ningguluna. Di sido legoron di Batam. Hadameon. Di legoron di Batam do. Hadameon di bagasan rohana, di bagasan keluargana, di tonga-tonga di jabuna, di tonga-tonga di para sauranda. Lehono ni debat hadui. Moholo talehon tapasahat. Hasa ngaponi tuaro bani di bata. Iro baidok dia 10 tului. Jalato puma adong dongan di suruh-surani torop akka perangan parban wagijang dipuji nasida do debata madok hasa ngapon ma di debata na di gijang dame ma di tanoon dia kajol ma halomoani orang yang taat kepada Tuhan, orang yang taat akan firman Tuhan, maka dia akan menerima kedamaian hati di ibana do hadamion. Mardame mahita manginang mulak sian natalon molwadong na marbadaya matay doho inatay mardame mahamu molwadong na marbaday na marianakon mardame mahamu molwadong na marbaday na mareda mardame mahamu dung bulak kamu siag garejaon angka mahempodi ida dung bikin ak kejamit ida dame baru aku tuh ida maaf mak songonima olo do hamu, dang olo, undang doh bawa madok dang kamu namar bereda hamu. Akabar pa mamangalusi olo do hamu, dang olo hamu memang bahaya do akabar panon. Sahalik nai olo do hamu, mardabe ma molodong da marida na marbadai, mardame ma molo adong na marsimatua na marbadai. Denggam mabay simatua mi. Di ujung ningoluna amanginang dohonok ko do hamu dangarong be simatu aku dangarong be amakku do bapakku do omakku dangarong be alai hudok ma saya mengerti tentang cinta kasih ketika orang yang kita cintai orang yang kita kasihi tidak bersama dengan kita lagi alani anod do botota didik kidang rabi taruh na taholongi akan tutuat tay keluarga tay di situ tabo tolong di roha jalengot tamu abanginang didik kidang rabi hitan non di situ tadaumu holong di rohaku tuhamu angko songonari dangi boto hamu dobe alayan non dung borha tahu sia non siapa kabaron tadaumu ma amang holok kia dobe rohani paditai dugi do hodommu nama horas amang padita naburuju walusi ma horas inang naburuju sudah mah kita madok buruju ade ido akenat teman mata selamat Natal amang naburuju nang pedo ina amatan non asing songon nasingom biguahan naroon ido pasti dohonon dadui ante aradak ya songoni ale teruslah dok ma dungi dia lusi amang ma horas ma inang naburuju horas ma anak naburuju horas ma parumain naburuju horas ma hela naburuju dohoron nama horas ma amang inang simatua naburuju horas ma amang inang situa nabi naburuju dohoron di situai ma horas ma amang inang ruas naburuju Roma kue natalna tu situai. Amin. Martang yang kita. Mulyati ma'ale Tuhan. Tung disungguli hodo hami. Marhiti hantam di boroginon.
Asa madok mauliati hami di hasangapon na pinasahat mo di hami. Kehadiran Allah di tengah-tengah dunia ini. Gabigok hamuliao kami. Gok sinodang muhami. Jalan yang marsinoda kami di tengah-tengah ni pertibion. Disungguli ho hami songot tu paramahani asonang mabiar. Alani pos maruhanami madalani ngulu namion. Dang mabiar hami Tuhan. Ala nunga dibuat to roha biar siakan. Manang hape namasa di tengah-tengah ni ngulu nami. Manang adong parukilon, manang adong sitaonon, manang songgop parasahiton di tengah-tengah ni ngulu nami. Pos maruhanami. Dang mabiar behami Tuhan. Ala nunga dibuat to roha biar siak kami. Ganup tiki, ganup ari disungguli ho hami. Asa unang mabiar hami. Hupuji, upasangap pami mahuani Tuhan. Diholong ni roham. Unang buat hubuat tami hasanga polisiako. Napunam do hasanga puni. Napunam do hamuliau ni. Alain yang tungtok kami di bagas serep ni roham. Di tonga-tonga ni ngulu namion. Jala uduk kami tua dopa muda badiai. Mangulu hami. Di bagasa panguluyon nami tua dopa muda badiai. Ai di sido le honom muhaname yok di hami. Molo sodamero hanami nuai. Alai Tuhan jama mahami. Padahami mahami nuai. Asadame rohanami mulak. Sian bagas coromon. Merdame mahami muli. Merdame mahami rapdo sudi keluarga nami. Ala diwakodo hadame oni. Di tonga-tonga ni ngulu nami yo. Parholong ni roha mahami. Ala parholong ni roha do ko Tuhan. Tiop mahami. Jama mahami. Apehom matanga muda badiai. Molo sohu jalo hami tahunon. Akka pangiduan nami. Ilik-ilik nami. Tangiang nami tu adopa muda badiai. Allah itu tikiran engro. Tu tahun na engro. Palawas mahami madalani. Jalon nami do Tuhan. Pangiduan nami Tuhan. Lehonomu sirok abdi todi. Lehonomu hagabeon. Lehonomu gogo. Lehonomu kaki saron. Di pamatang nami. Pergugoy ma keluarga ni nang bibel molomar sirang sirang hanya mati Arab doh tidak nasida. Sudi keluarga na songkot tarilu ilu. Mabigi baritai. Ramoti mana posumi nang bibel di paralanan pataru sahatu samosir. Apeho matangam muda badiai kana marasakit nadong di rumah sakit nuaing. Tulang nami tulang siahan. Naroma rubat sian duri iboto ni inang nyonya siagian inang berusiahan si maruham manang habis sakit na apeho matangam muna badiai pamalum ma para sakiton jamama unang luas mabiar lepos doro hanami dang adong nasotar patu paho nang di inang nyonya situasi torus inang berusia nipar na mangadopi penyinaran anani kanker nadong di pamatang nanuang di rumah sakit awal bros jama ma tio ma pamalum ma para sakiton na alay Tuhan pamalum ma para sakiton ni keluarga ina posomi nang berusia nipar melihat madiho upak kilalaho kami do tangam muno yang majamahami sonang maruhanami dame maruhanami mula siap bagas corom melihat di Tuhan amin mari di mahita laos tapasahat mapilihat tanau muli tu aropa di batang. Sangat
kita jonjong selalu hudda. Yesus Immanuel, Emeli Turuani, Sang Abadi Tuhani. Tatangi ako mapiliata. Ale de bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroani saluhut sileo lehon na denggan doho nasa ulibasa na moliutus. Upasangat taima siya na lehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may kabiwap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu para siya kami pilihanon. Pati bulan rajau mo ditong atongan ni huriyam doho di bortibion. Buhay marong hanami marahite kiti tordim. Asalam utadahami gorang ni sileo-leo mitu hami. Asalam girgir hai madok mauliati tuho. Marhide-hide Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nileon mi onironi pamataku osado gogokin roni salut artaku upasahan Ale amanami na di Banua Gijang, saya binar badia maguarmu, saya Roma harajaunmu, saya saut malau meneroham di Banua Toon Songon di Banua Gijang. Lehom matu kami serona nguluan siap hari, saya sama dosa nami songon pada sanami, di dosa idongan namar dosa tu kami, unak kami tugiun tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ayo. Dona punya raja, dohon agung, budi asanaku, saliling di mulak mahamu di bagasan damai dohok las ni roha. Jalo hamu bapak pasu-pasu siana mata debata. Di pasu-pasu jala dera moti Tuhan debata mahamu. Di sodako Tuhan debata bugina Tuhan mu jala asi marohana midahamu. Di dopako Tuhan debata bugina Tuhan mu jala di pasar honma. Damena tuto di munabe. Amin. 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 Selamat hari Natal Mamang Inang, menyambut Natal. Tede ma selamat hari Natal laus tajalang ma naboy tajalang. Tuhan mama dongani mama masuk kita saluhutna. Marsi jalang ama kita saluhutna sabil mangedehon. Selamat hari Natal.